Ymhen rhyw 2 funud yma ar S4C, cyfle i fwynhau y bedwerydd yn ein cyfres o ddramâu gan y diweddar Saunders Lewis. Elizabeth Miles ydy merch Gwern Hywel. Ond yn gyntaf, penawdau'r newyddion ar nos Fawrth ac yn darllen heno, Nia Wyn. Noswaith dda. Yn Llys y Goron Bryste, cafwyd dyn a dynes o dde Cymru yn eog o gam-drin plant. Danfonwyd James Lane, 20 oed o'r Bari, i'r carchar am 19 mis, am gam-drin 2 blentyn i gariad 20 oed Gail Clement. Mae'r barnwr wedi gohirio unrhyw ddedfryd yn erbyn Clement am 2 wythnos. 15 mis yn ôl yn Llys y Goron Caerdydd cafwyd James Lane yn eog o gam-drin merch i gyn-raig, a'i ddedfrydu i 2 flynedd yng Ngharchar. Bydd 5 o weithwyr yr urdd yn cael ei di-swyddo a bydd eu holl swyddogion yn gorfod gweithio llai o oriau mwyn arbed arian. Yn ôl y cadeirydd Bob Roberts roedd yn rhaid wrth fesurau llym oherwydd colledion ariannol yn sgil streic yr athrawon. Fe ddylai'r cwtogi diweddaraf arbed ychydig dros 100,000 o bunnau. Mae'r mudiad yn wynebu colledion o tua 150 o filoedd o bunnau rhwng nawr a mis Mawrth. Mae'r gweinidog cludiant Linda Chalker wedi dweud wrth aelodau seneddol y bydd yn rhoi ystyriaeth i reolau cyflymder ar gyfer bysiau ar y traffyrdd ar ôl y ddamwain ar draffordd yr M62 pan bu farw 30 o bobl. Mae 7 o bobl yn dal yn yr ysbyty yn Swydd Gaerhirfryn gan gynnwys gyrrwr y bys. Bydd canhadledd yr NUM yn Llundain ddydd Llun yn trafod penderfyniad y bwrdd glo i gau pwll Cwm D ger maes 10 heb adolygiad. Dywed is-lywydd glowyr de Cymru, Terry Thomas, fod rhwystrau'n cael eu codi'n fwriadol mwyn cau pyllau fel Cwm D heb adolygiad. Bu miloedd o bobl gan gynnwys cannoedd o Gymru yn San Steffan heddiw yn ceisio dwyn perswad ar aelodau seneddol i gefnogi ymgyrch i ddileu tlodi ledled y byd. Anerchwyd rali gan y gweinidog dros datblygiadau tramor Timothy Raisin ac arweinydd y Blaid Lafur Neil Kinnock. Yn yr achos sy'n ymchwilio i honiadau o ysbio yng Nghyprus yn yr Old Bailey, mae'r heithgor yn treulio i hael noswaith mewn gwesti. Mae 7 aelod o'r lluoedd arfog, gan gynnwys 3 Chymro, yn wynebu 80 o gyhuddiadau o dan y ddeddf gyfrinachau swyddogol. Wedyn ar penawdau am heno, nôl â ni at Nia. A diolch i chi, Nia. Wel, am 5 munud wedi 10 heno i chafbwyntiau chwarae'r dydd o'r Hecsagon yn Reading. Ond nesa, un arall o glasuron dramatig yr iaith Gymraeg, merch Gwern Hywel. Gred os man